alfa ki fa marketi. He foi pompong ini. Eka. Oi. Pia ko pau leva ke. Tau ki moa ne afina fa marketi. Tau ki tuku pet po oli. Sanatu Rihanna how sticky, yeah? Good morning, everyone. Good morning, Sake. Tau ki play fair blue he pompong ini. Pako he pompong yang amawe ni. Today is my birthday today. Pero papetai ke wa sia mai ai fu tau lahi ko ni e. Pero kamata ke cream mo ulu. Tago alwa de pompongin no fai para market e. Coi X. Hafwa ho X. Iya taki wano abe. Ano we. Ahon. La palome si ke kufanga fae. Te wanga mau lele out te play fair. Hello, Sammy Smalley. Got Viva time, no Viva time today because of her birthday here, hon. Kakoy. Ay, kimeko. Ako fimo ke talano ato ki he. Ket fiesi ako he kwa usia mai fumo. Fu ta ulahi ko ino wa usia mai ay her birthday here, hon ye. Ko ayen ke u alfa fra marketing. Koi loto seme ke firma o hao mango. Inbox me kateo ke ato e PIT. Ke ato kai hao poha mango ti livat ke me fare kai ko o ke lela soul restaurant i loto sene. Hawe darling o fa kamoa mo sake o te mo ke he kokongo ex tutuko. Tuko mo tala hui hek mo baby kateo. Saka po. Koe pompong ini te talano atu ai ki he mo ui ko nai ke kwa sia mai ke mea ko ke pompong ini ko hawe whanau o mo ku te pani te o se happy birthday te me ka te au ko nau ita ko toa e ne te teo ke mau au ke feitu ko awene ko alafa market e ka ko ku talano ani ki he ke ngai mo ui ko nai a ne ki nau ki ai ko ka pompong ini ko ala te ke walo puke pike mau pule ke ma alo fai ma para market ke ma alo ke expo o fai i Sydney Olympic Park ke tu wa ke te ki ngau e kon ko ma para hoko ko i siene ko hinga ko ya ma me mau ko ini ko ngai a hon ko
sia no tapalasia ano tu ko ifa kinau tol na mo oyo kunau fakatao fakat na market ang eko hawe ko ako fe fanonga ka simulata. Let's go. Sa tu pa kay tonga imagino ilele na ko naki ilele mo uy hawe ko no taya ko kalaske tama ko au ke la to fa sa pate alwa wi ao boy fankilo kuwa o te ha ta fale ia Pea ko yai everyone anai ako naki ko siya nga hihahon yung hanga he tau tolu ko ni ay kakayo abuse social media time ko tau lea lele yai mo tau lea like a fefine we ko fo ilole tau fo ilole pero tau lea pero ko la pege helo tau ulu we ko os complete yau darling sorry ato sai lo tanan ke fu tau lahi kon ko tu pumai ai hono ko ne kina ko mo ui ko ke ma o ko anga fa ka ke ha po mai nguto sa ke mo Miss Polly ko o se na pa out na mo hanga live o ta aki mai awe kai ko ai ahon ko tau sio ke kai fe vini ko na pole ake na lea kovi mona tuku hifo you know o kaka tamate e neave ya tau tolu sio ke whenga mo ui ko ya kaya everyone ko ale pomponi ni o whai whakamake kia tako mea na tawanga ke tau le tau tupa ke tonga tau toka hau ki mulini paai ke tau lea tuku hifo mo tau lea kovi ke kakai Leve ke tau lele pe mo tau lea beautiful hange ha princess ko ya Rihanna pe amo Miss Polly pe amo sa ke mo wanga mau regular live tau neave sio o tau tol mo tau neave o tau o tu neave ta te sia te kai ko na pe para pate te no fo apia we ka pate ko ma pe ka husband ko ila al husband ya kuna se fine ko lea softly we simulata o pompong India it's my birthday today ka ko uinga So I am so proud to became ko fefine de la ako naki ko mo hawe kono taya na kai ke to na kai ke ta ia ke ta ofie pau kau mai ke tau ki whakawhamahi loto e whai pompongin. E aho whiawhia ina aku o aho whiawhia ni koe ngā ko pepe. Ai awe. Koe ai koe pompongin. Ko motor koe sene na mo whetutaki mai ke ngawe ok mau ia, ok mau haya koe osipe a ek whakamaketi he ahoni koe lele atu ia apong monite au whaatu whangai wawaka simulatano for final kai tukua koia sake pe mo poli tukua na mai no sake ka nga
Kok birthday ya ahon. Viona. Daqui a tu calasi. Que mai no pega pembongin ya, ada tanya birthday ya. Oh, ihau kuloto, otawa everyone, proud of who you are and be yourself. Katawa peya pekoe penai hakoe ko. Yes, koe feta no peke ke ngai au sia mo ui ko o te mo te whahele ke u mo tat mau o sia ke whaila te whasapate e sa ke mo mispori ka wanga o whahinui no i mo wai. Thank you Falani Siafo. Koe ngai koloa mo ngai lele i ko tape tawina sei pau kai ke firma o ya ke firma o ya ke tau hau tau to no fosio atu ki ai ko tave tu ku ha ke ko ki ta hina na ta pe a ya ho ko to ko le ngata ta mai ke tu ko tori kwa va sapate ko ke tori kwa va pe sapate anga ngai ta ko ya mo Kata mai ke wanga tot ke lau toi whasapate ko wala toi awhi nei papa ko lue ne. Ngai mea ko ya. Ai ko ngai taa ko ya. Na ko te ne kina i mo ui ke ilo. Ko lea. Te lea lele. Kake te kokono kita ke homo maho to. Lea o ta ki kua Ba na tu pa ke ki koloko ko a wha i tonga I'm so proud. Ke ta ilo taho tatang ne ilo na tupa ke ya fa kalau lu te lau to kule angai ni to wa to ha pa pela ha kalau lu ki ni to o lau to ya ye sai we ni na ne ngai ya u na fa tu ma ko ki sto ken mo su we ba me na sai la ve te sto ken ni ha o pa ka to ke fo me ko ki ha ko me ya ko ki ma o ki sto ken ni kai ta wi ya o tapo ya fe va o tori kuava o ke ya fe pe va o tori kuava kata aga ngai agona ki ko ya ko ho ko mai ko o fu fe fine pa ma o mo alo to ko to ka apa ke kai ko na to everyone ko na hala fono ha sio ke me agon ko fu te ake ko mawe to winga tala noa ki kakai na sio na lo mo to ko hi fo i ka kai ko tai ma we toki ngai le pe ngai le afungi pa ngai mo ui ko ha wanga tau fenga tau ha o ke ngai fu fo noa ko fe come ik fonua mai ke kume tau mo ui papau osko ya ko tau moi ko tau na tau ape pompongio tau o fa marketi mo leivi ma ko pa nga he kakama tau to hau ki muri no ele peke nga we la o ma o tau se ngai a honia se ke me ko la he me ko ka kai kakaba kakai mo lau no ake kakaba kakai pero lau kakaba o mai o
fai ke fie ma o me ai. I tonga, kakai na na tu mali, kakai ko na na ofa market. Pe koe hape hao whatongia uke, fai, pe kuke kilina, pe o kuke, hape winga ngawe, kuke fai. I'm so proud, So kawan ko alo ko ngawang fai ao ni ko alo whaka marketi. Whaka marketi, ko whaka marketi, te wake ate ki ngawe ko mau fai. Ke mawai ai koini. Pakoe ko au pe mawai koini. Mawai mai koini e tunga fine matu atonga o mau fai whatongia. Mai kau muri pe. Mai kau muri tau pe. Alpe wha marketi he ahoni almo wha marketi mango. Koe ngā ko whiawhia ke te iu se paanga koe ia. Koe paanga pe a atana te ngāwe. Kaua te alo. Ko takai holo ake paanga i kakai. O si pa te hao whaka. Ko ahoni o birthday ko whia mao ke wanga mao lele. Ke enjoy ho birthday o ai ha mea kene whakamele. Lele ia e. Ka ko uinga. O kua kon mo ui ngai a kone kina kone a whaika te au Whahino hino iau. Koe ape pongpongi o helu ho ulu. O spenga ho helu ho ulu ke mau. O te ako siholo ke nei pa. Pako whio o taimko ke hao helu ho ulu. Tō la aia. O sianga ki ai wange ia koha. Hawe, hello, Veronica. Pako e futohi matolu o stara mai peke ke whai lele. Pake ofa ki ho kaunga ati. Mo ilo wai mea gui koe whakamole mole. Wai lea koe fo. Whakamole mole. Taimi kou tau ma wai whakamole mole. He taimi kou tau own apa tau mistake. People make mistake, He ka tae perfect te mo ui. O ka tau hala whanonga, tau peke tau humu pe mo tuhu, Ka ko tau humu koe mo tuhu, koe mea koe tokai, o koe mea gui koe whokiwi, koe tau whamole mole, koe tau haku, o kune e tau whamole mole, koe ngā tau whamole mole, ai kakai koe ia. Kawa ai ke kousia, ke kou inga pe kutala noa pe he ku ngahi laivi nei, o sia te ngahi aho ko o si tuunga he mauri paanga pia hao e toko taha ke laivi mai o lea tai whe unga lea tai whe unga mo kape mai. People make mistake o ko whe maalia o ko ki paanga e taha paanga lai o paanga kwanau me alo ke he aon ka whe tuu Koe tau mau koe whakamole mole tau hao tokai mai e kakai pa tau wai ke ngari he koe ngari ilo e ko lea mau pe whai koe ngari nganga ko mou whai ke ki tātai o hake ko whaepe hili ko ia ko hello hili ko ia ko tau o mai hange ko tau futa pa tau whiawhi whine ake tau lea kovi ki e kakai e tau tuku hifo e kakai ko o tau pehe tau tolu tau lakai anau tolu pa tau toki hanga atu o kape ki nau tolu pa tau lea kovi pa tau eke ako ilo ai hako everyone who became a success in their own And I know someone got millionaire. Like I know school before. And there is people multi-millionaire ma money kau ini ina. Kaya. Kaya na wako na tolo. Kako na tolo na mawe mea ko mo ui toka imoy. Lo toho nga mo. Kasi ko o te milai ko mana to mau peke ale ako fa ko ai ko tau fa ka ve ko la. Tala mai ke tawanga ha, patawanga ha, patau. Kumie kita
Muri ke ewa o stain ke tafulo, ila ya una koe whakatupu ta ofi ngai ka koe. Ko tala no pen ko inga ke te siro ke haianga ko ola hanga ko tau mate ta te maunga lenge ai kokono me le kovi me ka kai tangata Fai ko ta toko fe fini mole o tau langi pa mole o tau fe fini he tau o mai o lea ko tau lea toko hiko pa tau ta ake ngai mātu a koe a kakai na nau ke tau ilo atu asamo ta time ko wako e mea koe tau hanga respect e taha ko toa pe me nau ngai fili mo e nau ngai o whātou hala me mo nau ngai pāwhu o nau iai ane una stone peke u hawa o ane u fiu ko mea kuki ko atu ngai vai ko ka ke te ilo ki e ta oia Oia everyone o whalaia ta motoru ko e alwe no whai whamaketi ko koko whi mai mango ko mango ni o stu uta mai ki sene whi mai pe IT mo whetu piki apia me ka me whetu ko awe ai uta ko e funga whaua enterprise ko tu o ku piki me mango tola wanoa ke puhai ko kaipe mango ke loto lelei pa ke loto merino ko kaipe mango ko ni ke poto ko lea lelei kai ke to ko kono ko mo ke ita ke ko ia mulki ewa ko pau ke ko tu ha tau kalasi a ko lea ma tau kalasi tau ko kalama filimisi ngai mea ko ia ahoni alfalfa marketi ko koe kona ke whetu taki mai sene ni koe ki ngawe iyo koe oku mau te oatu e ai emaili ke toko taha koe ke mo whetu taki mai ki ai ki o mo interview i e wike kaha of course oku mau haia ko koe koku o ke whimawa ngā we ata puto ngā we ko iai everyone ko mawa ofa lai kia mō ngai poponga ngai wheitu ko ta pe mō iai ko mō tōko waha mō family ko waha nao NDIS plan ko ngai mea tēko mō ke mawa toko ni ko mau tōlo e mau no ko lelei atu pe au mau whakakaunga tā maki atu mau peisi Sydney Olympic Park ako pomponginia mas si kumekia ikai mori tupu ya e uri ngā wea ha o whakamau pomponginia everyone ko mea ke tau ko mea i ko tau whiawhia mo tau proud mo tau mea ake tau paanga o tau ngā we te tau o mai o lau pisa ke paanga e katai they have every right to say ki he kutola o nai mo however ko saki pagwiti o kon manay ko ia ko mawa whaka apa-apa to everyone ko moto ko ta te o pe mo sio mai take ke te te ka lai ko mo ina fio ko me ko ki te tuli mai ke whaka market ma oi mo oi po me ma oi mo oi market iyo pero Kaya everyone. Oh no family no mo nga mau hangi kwao. Kaya na ya kon ke mo le hangi ha fefine. Te mau. Ai tan ko ai kuri. Asi
ko longo atu langa o tau te ringa te mo ko ai kuri e. O ku tau kaila tau fia ke longo ai ne ko e. Ko tau human nature tau tau. Ko ne hapa pia ki mea ko tau halai a pia mea ko tau lele ako. Ko pon. Tala ki ngā mani nai hamo ngā. Tuku hifu ata hai mo ne choice ana wiki tau ilo tene. E ne reason ko kai ki ngā ue hai. Ko ia everyone mo kama ki tau ofa marketi. Ke maua mo. Ko hata whainga meo ke whai proud of yourself or what you do. Toko wha marketi lo mo pe koe. Ko ia una. Ko whee ko te wala to piki ko ke tau tuwhi e riri ai whia. Ka leo ke ose whakamake. Ai awa. Sama e a ngoa kone kuna. Oh my. Pau pena kai ke ngahi hona. Ko ia e muri ki e ua pia mo sake. Ko mea nau lea ko mua ke oko whiri e mari lelei. Kia te moto e hawala hono ho molo to he upaskala ke e ka mo. Ta utu bea. Ko mo lahi anga mo koi kohi te tuko e ku laiwi ka ngā laiwi i mo. Ka po. Napoli. Kau osi ako na ki moa. Ka mo no whapeo whai mea goina. Koe wha mau mau i hola api e kakai. Ai awe. Piho hingoa. Atua mua. Mukau mai ke tau whamakete ang. Ai o whani kua mole. Ai o whani kua mole. Naka malohi ka tamuri ki ewa. Ka po. Ko iai. Tanga tau mui tau fia fia. He koe koe tō mane fu otu kalaske ke he koe COVID masi. Ko awe o whatu o whalai atu kia koe tu fui. Ko awen ko alawhai whamaketi tu fui. We have expo today pa ko ia ni ko awen ko whai whanonga mai ke wha o alu ki he whamaketi on my birthday. O si peka o whamaketi ko ia ko hoko atu mo whamaketi mango. He ko ifo e te tolo paanga ta kai o logo tolo at peo to iwi. Ia te tolo paanga ka kaino. Kakatupulanga uno. Mea koe ko angkolo koe ne ngoe mango. I kai e sake, but I know them, they from afar. Kai ke familia mo na to. Awe. Oh. Ha ko mau ke tau la ke to. Oh, to wala yang i ahon. Mani fono e marketi ai ahon. Hai, mia lave mai.
Oh my gosh, okole pakingia. I'm gonna go around, come back. Go ahead. Ha offer for a market. Papa ke lue lolo a. Tapune fu ke tia go te lue ofia. Asirika mai le whakapoko whe ia moa mo ona. Asirika mai le ko whe moa. Ko awe ni asirika ko alo whakamāketi mani e. Ko whone fu parking ia. Hoi. Oh. Talo parking e paulue. Mamalo sino e. Halo tanira fatai. Taniela hau ke tau ki tahi. Aifi afi. Go out and out. Oh. Haweya. Sake ona ke toi lea masila hongutu ka te au. He ka pau ko erisiva ko cousin ya ikukui. Whakapo ko ia i sake anga mawe tainim te wako na ki malohi lewa koe. Hena e feo komenili ka kapo oia masisa ke koia isa ke ote masila hongutuki au na iyo te alo ata anai ko awenye ko hawa ke ngawe o fai expo ya matole ahoni ko ya everyone te alo fai para market pe autoki live ya to anai ave ko moto e koe hoka ai se hausia ka koe. Whakapo. Mo ngutu tatamu ai se au. Taki ekenga ai se ape ko hai au sake. Cause, yeah, ai se hausia. Yes, I grow up in Yafa. No Eweki. Si Eko. And my dad is from La Paja. Nico. Na ke mohe tahi ane po. Asirika lea ke a Taniela na mohe tahi ane po na amore. Koia everyone te alu lewa ke whakamarketinga tau toku po lawe. Te tau i whi anai asirika maile. Ala ke ase marketinga walo. Hawe iyo e wei. Ki manatu koe hako o tui tātui pia mo hai koa. Kau au ke whai marketi. Tau tok tala noai. Hata wo ai fia fu whakaloa ai. Koi ai everyone.